Selamat pagi kepada Dr. Doli dan rakan-rakan sekalian. Kami dari kumpulan 11. Saya Genovina Person, nomor metrik 99029, memegang watak sebagai Mia. Saya Nur Faiza Izzatulain, nomor metrik 1000549, memegang watak sebagai guru konseling. Silakan masuk. Silakan duduk ya, Mia. Kamu oke kan, Mia? Kenapa muka kamu lebam-lebam nih? Cikgu panggil kamu ke sini sebab cikgu nak tahu keadaan kamu. Ada sesuatu yang mengganggu pikiran kamu ke? Cikgu kenapa? Cikgu risau dengan keadaan kamu ni. Keadaan kamu yang semakin merosot dalam pembelajaran, terutama dalam kehadiran kamu. Cikgu dengar daripada guru kelas kamu. Kamu betul-betul okey ke ni? Kalau kamu ada masalah, kamu boleh beritahu dekat cikgu. Tak apa, cikgu boleh jadi pendengar. Cikgu sedia mendengar kamu punya masalah. Saya tidak tahu mulai dari mana, cikgu. Saya rasa masalah saya tidak akan habis. Saya di rumah pun tidak merasakan kasih sayang daripada ibu bapa saya. Saya rasa saya tidak layak untuk hidup dalam dunia. Dan saya rasa diri saya tidak diterima. Saya rasa hidup saya tidak bermakna dan saya rasa jiwa saya kosong. Cikgu faham ya, itu perasaan kamu mesti sangat terasa sakit, terasing. Tapi kalau kamu tak kisah, kamu boleh je cerita dengan cikgu apa yang kamu alami, yang kamu rasa. Tapi cikgu sentiasa mendengar luahan hati kamu. Sebenarnya cikgu, saya sejak kecil saya selalu melihat ibu saya dipukul oleh bapa saya. Saya tidak tahu mau buat apa sebab saya masih kecil. Saya tidak dapat buat apa-apa. Saya juga ada satu adik. Saya kadang-kadang tidak pergi sekolah sebab saya jaga adik saya. Ibu saya bekerja. Bapa saya pula selalu balik lewat malam. Lagipun dia selalu mabuk. Saya faham perasaan kamu ya. Pasti kamu terasa seperti tak diterima, tak dianggap dalam keluarga. Itu pasti sangat menyakitkannya. Kamu terasing, tidak dipedulikan oleh family sendiri. Bagaimanalah selama ini kamu mengharunginya, menghadapinya sendiri? Kamu okey lah sekarang ya? Kalau kamu tak kisah, kamu boleh je luahkan apa yang terpendam dalam hati kamu tu. Cikgu, saya rasa saya selama ini tidak atau memang tidak dianggap di rumah. Saya rasa ini seperti orang asing oleh bapak saya. Oleh ayah saya sering mengabaikan saya. Saya rasa semua saya buat salah di mata dia. Dan saya berfikir juga apa saya buat salah. Sampai dia selalu menengking, dia memukul saya tanpa sebab. Saya hanya buat kerja rumah pun dia marah. Saya tidak tahu pun apa saya buat sampai dia menengking, dia marah saya. Mungkin di mata bapak saya ini selalu salah
atau saya ini tidak pun dianggap anak. Saya pun tidak tahu kenapa cikgu. Dan baru-baru ini mereka bergaduh, ibu bapa saya bergaduh. Saya nampak ayah saya memukul ibu saya, dan mereka bergaduh. Terus saya terdengar begitu yang saya ini bukan anak kandung ayah saya. Mungkin sebab itu kali dia marah saya, dia mendengking saya tanpa sebab. Mungkin dia benci sama saya sebab saya memang bukan anak kandung dia. Pasti sakitnya kamu terasa apabila kamu mengetahui hubungan sebenarnya kamu dengan ayah kamu. Kamu sudah lama bersama dengan ayah kamu. Sekalinya kamu tahu apa hubungan kamu yang sebenar. Itu pasti sangat menyakitkan. Cikgu harap Mia kuat, oke? Mengharuninya. Mia, itu pasti sangat menyakitkan, Mia. Apabila kamu hidup dari kecil menyaksikan kekerasan, terasa terasing. Apatah lagi kamu mengetahui hubungan kamu dengan ayah kamu, hubungan sebenar kamu dengan ayah kamu. Cikgu harap kamu masih kuat, tabah mengharunginya. Bagaimana perasaan kamu sekarang? Cikgu, saya sebenarnya seorang yang sering memendam perasaan, dan ia sangat sakit sebab saya tidak tempat luahan. Perasaan yang dibuang dan tidak dianggap sangat menyakitkan, cikgu. Saya rasa saya tidak dihargai dan tidak dianggap sebagai sebagian daripada keluarga. Setiap kali saya coba mau bercerita atau mau mendekat sama mereka, saya rasa saya selalu dijauhi. Semua itu membuatkan saya sedih, saya rasa tersisih. Kadang-kadang saya pun tertanya kenapa. Perasaan terasing dan takut itu pasti sangat menyakitkan, Mia. Apatah lagi kamu merasa diri kamu tak dihargai, tak diterima oleh orang sekeliling. Bagaimanalah kamu selama ini menenangkan perasaan kamu, menghadapinya sendiri, Mia? Saya selalu keseorangan, cikgu. Sebab saya lebih suka menjauhkan diri daripada orang lain, daripada semua orang. Sebab saya takut kalau saya terlalu terbuka dan rapat dengan mereka, mungkin mereka kasih tinggal saya di mana waktu saya perlukan pertolongan mereka, tapi saya tidak berapa yakin. Saya lebih suka berdiam diri sama jarang terlibat dalam perbualan atau aktiviti seperti sukan ataupun ada aktiviti sekolah. Saya selalu tidak melibatkan diri. Itu mungkin salah satu cara untuk saya mengelakkan rasa kecewa dalam hidup lah. Saya paham, Mia. Menghindari diri ataupun mengelak perasaan sakit itu macam cara kamu melindungi diri kamu. Tetapi Mia, semakin kamu menjauhi ataupun mengelak daripada orang lain, itu menyebabkan kamu terasa lebih terasing, kesunyian, kesepian. Sebab kamu tidak terbuka dengan orang lain. Itu yang cikgu risaukan. Kalau kamu tidak terbuka, kamu mungkin boleh mengalami kemurungan, depression sendiri. Sebab itu cikgu berharap kamu lebih terbuka kepada orang lain. Saya pun tidak tahu, cikgu. Saya susah mau percaya sama sesiapa, walaupun dia merupakan rakan sekelas saya ataupun rakan saya yang saya kenal, tapi saya susah juga mau percaya. Kalau ada orang mau bantu pun saya menolak sebab saya takut. Saya takut yang dia orang kasih tinggal saya.
macam apa, macam orang lain dia meninggalkan. Itu salah satulah saya takut. Saya tidak tahu bila saya akan rasa gembira atau saya boleh rasa diterima oleh orang sekeliling saya. Gue paham ya, kamu pasti terasa seperti tidak diterima oleh orang sekeliling kamu. Sebab tuh kamu kurang keyakinan, tidak mudah percaya dengan orang lain. Tapi cikgu pasti kita boleh mengatasinya. Kita tidak perlu terburu-buru membuat keputusan untuk mengambil risiko, lebih terbuka kepada orang lain. Maksud cikgu, kamu boleh saja lebih terbuka kepada orang lain dengan seperti sekarang nih, kamu sudah mula meluahkan perasaan kamu, menceritakan kisah kamu kepada cikgu. Itu adalah salah satu pencapaian dan kemajuan dalam diri kamu. Kamu sudah ada keyakinan diri walaupun belum sepenuhnya yakin, tapi itu sudah cukup baik ya. Saya tidak pasti. Saya berasa takut kalau cara itu tidak berjaya, tapi saya boleh mulakan langkah kecil sebab saya pun mau juga merasakan dengan suasana, dengan orang ramai, bercakap dengan derang dan lebih percaya dengan orang. Sebab saya tidak mau simpan juga perasaan yang sakit ini di dalam hati. Sebab makin dia simpan, makin pula sakit, dan saya tidak merasakan itu sendiri. Mungkin saya boleh ambil langkah kecil. Langkah pertama yaitu meluah kepada seseorang tentang masalah saya. Ya, memang benar tuh ya. Semakin kita pendam perasaan memang semakin sakit. Sebab itu kita perlukan seseorang, teman, ataupun sesiapa saja yang kita percayai untuk kita luahkan perasaan kita kepada seseorang, supaya kita tidak menanggung beban tu seorang diri dan tidak tersiksa sendiri. Cikgu akan sentiasa menjadi pendengar dan memberi sokongan dan dorongan kepada kamu Mia, agar kamu terus kuat dan tabah. Sebab kamu masih di sekolah menengah, kamu perlu meneruskan pembelajaran yang jauh lagi untuk di masa hadapan. Jadi kamu perlu fokus dalam pembelajaran. Okey Mia? Baik cikgu, terima kasih sebab sudi mendengar luahan saya, sudi meluangkan masa dan mendengar isi hati saya yang selama sudah pendam. Apalagi masalah keluarga saya. Mungkin ini semua saya coba untuk proses semula, dan saya akan coba untuk menjadi yang lebih baik sedikit demi sedikit, mengambil langkah kecil macam yang tadi cikgu sudah cakap. Iya Mia, sama-sama. Ini juga merupakan langkah ataupun kemajuan yang besar sudah kamu ambil Mia, di mana kamu berani untuk menceritakan kisah kamu kepada cikgu. Cikgu yakin yang proses ini secara pelan-pelan boleh membina keyakinan diri kamu kepada orang lain ataupun diri kamu sendirilah, yang pastinya. Cikgu harap kamu semakin kuat dan terus fokus kepada pembelajaran ya. Sekiranya ada masalah ataupun yang mengganggu fikiran kamu boleh je datang jumpa cikgu, beritahu kalau kamu tiada sesiapa tempat kamu meluah ataupun menceritakan perasaan kamu kepada orang lain ya. Baiklah cikgu, terima kasih cikgu. Saya rasa saya sedikit lega selepas bercakap dengan cikgu tentang masalah saya. Mungkin sekarang saya akan berusaha untuk coba lebih terbuka kepada orang dan coba untuk berkawan dengan orang, tidak kira dia dari kelas saya ataupun atau orang lain. Mungkin saya boleh mula percaya sedikit bahwa ada harapan yang baik untuk saya, dan saya sangat berterima kasih dengan cikgu sebab sudi meluangkan masa dengan saya dan mendengar isi hati saya. Terima kasih cikgu juga sebab mengambil berat tentang masalah saya ini. Okey Mia, sama-sama. Cikgu pun mesti mengambil berat tentang murid-murid supaya kamu
teruslah fokus kepada belajar seperti cikgu kata tadi kan. Dan cikgu sentiasa dan memberi semangat dan dorongan kepada kamu ya, supaya kamu kuatlah menghadapinya. Oke Mia? Oke, cikgu. Oke. Terima kasih sekali lagi, cikgu. Oke Mia, kamu dah boleh balik kelas ya. Fokus ya dalam kelas. Oke, cikgu. Terima kasih sekali, cikgu. Oke. Kamu dah boleh balik.